lehna i neṭqeɣ, wi sawleɣ, wi kecmeɣ s ixxamen-nwen tameddit n wass-agi, kunwi d kunemti ad ttmuqulen akka dɣa lawan akken da ma tellam. Mselxir merra fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer uṭṭun nniḍen, ɣer rreḥba nniḍen, ɣer tedwilt nniḍen, tedwilt-nwen i twacult. Anida i nettemlili tikkelt d ddurt i wakken ad d-nemmeslay ɣef yiwet n temsalt iceɣben tawacult, timetti tazzayrit s umata, imi iswi n tedwilt-nneɣ i wakken di taggara ad nenfeɛ kra n wigad i d aɣ-d-yettwalin daxel n twacult s nnaṣayeḥ, s laryuy i d aɣ-d-ttaken inebgawen n lḥerma i d-yettrezzun ɣer tedwilt-nwen i twacult. Tamsalt n wass-agi d yiwet n temsalt yeɛnan yakk iɛeggalen n twacult d tirni, imi akken i d-neqqar dima d akken tawacult d nettat i d lsas n lebni n tmetti. Imi ma d agella tleḥḥu ɣef tawacult, iɛeggalen n twacult leḥḥun ɣef ubrid iṣewben, ɣef ubrid imeɛnen, atan bla ccek timetti-nni d ayen ara s-yuɣalen fell-as s lfayda. Bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, tamsalt-nneɣ n wass-agi, akken i neẓra merra d tirni, d akken amdan di ddunit neɣ ddunit tessutur-d ar umdan i wakken ad yesɛu rrakiza, neɣ ad yesɛu win f ara yettkel, neɣ la référence. Di tudert-nneɣ n yal ass, akken i neẓra irkelli d akken amdan yettḥawiǧi daɣen l'encadrement neɣ win ara t-iwellhen. Di tmetti-nneɣ nekkni d Izzayriyen, d inselmen, s zzux ara d-nini d akken nekkni nesɛa la référence-nneɣ, nesɛa lmerǧeɛ-nneɣ d ddin ineslem, ddin ttaɛamul. Annect-agi daɣen ɣer tmetti n Yimaziɣen, mačči d ayen i d-yellulfan tura, imi nettaf-d d akken Imaziɣen daɣen di tmetti-nsen, di tudert-nsen n yal ass, di tmagit-nsen, nettaf-iten d imdanen akka i yeddren merra wway gar-asen akked leǧnas nniḍen s tegmat, merra s lemɛawna. Akka dɣa, bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, nniɣ-t-id d inebgawen n lḥerma ara d-irafqen di tedwilt-agi, dɣa s lferḥ d ameqqran ara s-iniɣ i Mass professeur Ṣaleḥ Belɛid, d aselway n Useqqamu Aɛlayan n Tutlayt n Taɛrabt. Azul, ɛeslama-inek a professeur. بارك الله فيكم، ورحمة والديك. Mselxir fell-awen. Tanemmirt-inek. U lḥemdullah, aql-aɣ tessawleḍ-d, nerra-d awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣef nemlal ass-agi deg yiwen usaray qqaren Ticwalt. Ncallah ad ɣ-d-teslem mliḥ. Ncallah. Am akken ara s-iniɣ i Mass Zindin Qasimi, d aseddawi i ɣ-d-yerzan si tesdawit n Lbwira, Akli Muḥend Ulḥaǧ. Azul, ɛeslama-inek a Ustad Qasimi. Azul a Massa, azul i professeur, azul i twaculin irkelli i yettabaɛen dɣa akka tadwilt-agi n wass-a. Tanemmirt-inek. Akka dɣa nniɣ-t-id, ass-agi ad d-nawi ameslay s telqay ɣef l'identité neɣ ɣef tmagit neɣ ɣef wacu i fi tebna ddula, ɣef lmuqawimat, nettaf-d deg-s tutlayt, nettaf-d deg-s daɣen ddin. Ad d-nemmeslay ad ken-nerr daɣen ɣer yiwen n zzman, dɣa deg useqsi-inu a Mass professeur Ṣaleḥ Belɛid, ad d-smektiɣ d keččini i yellan d aselway n Useqqamu Aɛlayan n Tutlayt n Taɛrabt. Ma nuɣal-d ɣer tmetti-nneɣ n wass-agi, ma nemmeslay-d ɣef laṣel, xaṭer neqqar-d i wakken ad neddu ɣer zdat, i wakken ad nelḥu lak tsuta n wass-agi, lak tallit n wass-agi, ilaq ad nẓer s wansi d-nekka, d acu-yaɣ nekkni, d acu i d dduṛ-nneɣ di tudert n yal ass, d acu i s ara nenfeɛ timetti daɣen i tsutiwin i d-iteddun. Professeur, di leɛnaya-k, keččini i ixedmen akka dɣa aṭas n ddirasat, tnudaḍ, twalaḍ, telḥiḍ aṭas di les conférences, deg isaragen, yiwen usteqsi ahat i yesteqsa lǧil n wass-agi meẓẓi neɣ meqqer, laṣel-agi, isem-agi amaziɣ, ma ulac uɣilif. Slam Rebbi fell-awen. Ɛeslama. Nekkni taneṣlit tajaddit tamaziɣt-nneɣ d ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ si zik. Tura, isem-agi beddat i d-tenniḍ amaziɣ, amaziɣ-agi akken i d-nnan imusnawen, akken nuɣal idaftaren iqdimen, idaftaren akk ur nufi ara iqdimen, wanga d-nnan amaziɣ, nufa Maziɣ. Maziɣ. Amezwaru akk i tt-id-ḍekkren d Ben Xeldun. Ben Xeldun iɛac di lqern ttaseɛ lhijri, 808, 810. Iden, ur telli ara, walakin tella Maziɣ. Mbeɛd, lkalima-agi ur d-teḍhir ara, teqqim kan akka. Llan wid tt-irran Mazir, llan wid yunef-as akkenni. Mbeɛd tuɣal iḍher-d ɣer Ɛebdelḥamid Ben Badis, mi yella akken kra n ccwal di 1900 u balak u 27 u 28, ihder-d yiwen lxiṭab-nni, yuɣal 1936, yiwet lxeṭba d tameqqrant dagi di Lezzayer, ihder-d يا بني مازيغ، بني مازيغ، يا بني يعرب. Lxeṭba meɛrufa mliḥ di Nadi Ttaraqi, u tella ɛla kulli zikri-ines. Tagi d, nekni, akken i neqqar, timusnawen akk neɣ tiktabin yellan, qqaren lberber. U lberber d ayen lɛali, illa taktabt مفاخر البربر. Xedmen-tt, yeɛni, d ayen lɛali, mačči meɛnaha, walakin llan wid lberber-agi fesren-tt barbares, les barbares, les barbares d lhuksus, di kra n lǧens i d-yusan si Lalman, rwin akk l'Europe. L'Europe qqaren-as les barbares. Mbeɛd, bon, am akken d ayen n diri, kksen lkalima-agi, rran lkalimat amaziɣ. Amaziɣ. Lakin mačči d ayen n diri. D'ailleurs, ass-agi nesɛa les départements, marqué berbère. Berbère, l'académie di tesdawit sseɣra, nekkini Mulud Mɛemmri, la, akka tehder ma département berbère. Normal, ufid d acu yellan, mačči d lɛib. Xaṭer llan wid i d-yeqqaren, a professeur, Mass Zindin Qasimi daɣen yezmer ad d-yefk ṛṛay-is, axaṭer nekni, di yal amnadi yella wayen umi neqqar تحديد المصطلحات. Ilaq ad nẓer d acu i d lmeɛna n wawal. Imi d-tenniḍ kan berbère, llan wid i d-yeqqaren d akken le mot-agi, c'est-à-dire أناس عدوانيين. Donc, nutni nnan-ak nekni, am ttaxir ad nsemmi Maziɣ-agi i yesɛan laṣel, i yesɛan, c'est-à-dire, iban s wansi d-yufrari. Akka, professeur. Maɛlic, tura ur d-nenni ara ala. Maɛlic, walakin ilaq nekni, imusnawen, wid yessnen, ẓran belli berbère mačči barbare. Meɛnaha d lɛibad, d lǧens, illa si zik, yettegzisti si ddewla, mraqan ddewla numidiya. Illa si ddewla numidiya. U qqimen, malgré ddewla numidiya-nsen, walakin isem, llan ttwassnen s ddewla numidiya, usan-d les Romains, qqimen akken, ṭṭfen ɣef tneṣlit-nsen, usan-d les Byzantins, les Byzantins, ṭṭfen ɣef tjaddit-nsen, usan-d les Perses, ṭṭfen ɣef tjaddit-nsen, usan-d l'islam, kecmen di l'islam, u sɛan d acu yellan, umbeɛd lberber-agi llan 13 n lmuluk i iḥekmen di ddewla lislamiya, 13, almi d-yusa amusteɛmer aspenyuli. Aspenyuli, walakin ddewla lberberiya tella daymen. Umbeɛd, illa listiɛmar aspenyuli, yeṭṭef dagi 13 n qrun. Mbeɛd yusa-d Ṭṭurk, usan-d Lɛetmaniyin, u Lɛetmaniyin axaṭer d imuslimen, ur kkisen ara lhedra-agi, neɣ lkalima-agi n lberber, wi tt-ikksen beddat, Ifransis, Iṛumyen, Iṛumyen asmi d-kecmen 1830, ḥurben tagi lhedra-agi, ḥurben taɛrabt, ḥurben ddiyana n lislam, twalaḍ, kecmen dar dagi, ufan-d Ijazayiren akk qqaren, fehmen, ssnen kada, ffɣen, ǧǧan-aɣ 5% i ifehmen. Wiyaḍ akk d lǧuhal u kada. Walḥemdullah, yeɛni, bac ad d-iniɣ belli, faqat i wid imusnawen, belli lhedra n lberberiya mačči d lɛib. Walakin xeddem tura lkalima lamaziɣiya, d ayen lɛali kadalik. Wala, akken i qqaren Waɛraben, لا يفسد للود قضية. Lmuhim, ad nemsefham d acu-t lberber, d acu-t lamaziɣ. Lamaziɣ d cceɛb yebɣan lḥurriya si zik, ur irḍex ara, akken i qqaren daymen, ad nerẓ wala neknu. D tagi sɛan di ddugm-nsen, di ttarix-nsen, di lɛadat-nsen. U d cceɛb lɛali, d cceɛb iḥafḍen ɣef lislam, iḥafḍen ɣef taɛrabt, ɛla wajh lxuṣuṣ, axaṭer taɛrabt i tt-ixedmen mliḥ d ccuɛub-agi lberberiya. Anɛam. Professeur, tudreḍ deg wawal-ik aṭas n wawalen, imi d-nenna kan d akken d awal i yettkewwinen lǧumla, syin akin yetteffeɣ-d lmeɛna. Tudreḍ-d di taggara, tenniḍ-d aṭas n tɣermiwin i iɛeddan ɣef leǧnas-agi, d ayen i nettaf deg umezruy. Anɛam, a Mass Zindin Qasimi. Anɛam. Ulac uɣilif. Awi-d kan ad nenfeɛ wigad i d aɣ-d-yettwalin. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa, professeur, ɣef wayen i d-yewwi. Acu kan ma nuɣal nekni deg umezruy, mi ara nuɣal ɣer wawal amaziɣ, neɣ amaziɣ, professeur, akka, même netta di tiktiwin-ines, deg unadi-ines irkelli, iḥemmel awal-agi yemmal ar maziɣ, mačči amaziɣ, maziɣ. Wagi, mačči d ayen, yeɛni ɣas ad yili cwiya umgar neɣ acu, mačči d aɣbel. Mais le radical n wawal-agi Maziɣ mačči kan yusa-d d aneggaru, neɣ i tiktiwin, neɣ deg inadiyen ineggura. Netta yella di lḥefriyat, yella ass-agi mi ara nruḥ ad nadi ayen i yeqqimen di nnuquc, ayen i yeqqimen deg wayen i yuran ula ɣef yidɣaɣen, mazal radical-agi. M-agi yella, Z-agi yella, lɣa-agi-nni yella. Ama s tfinaɣ irkelli, llan d iqdimen, llan. Donc, le radical yella, lǧidr n lmusṭalaḥ. Wagi i fi xedmen imusnawen, wagi yella. Donc, wagi i fi bnan. Umbeɛd, sinna i d-iruḥ wawal, yeɛni isem n wigad i izedɣen Tafriqt Ugafa, imi qqaren Imaziɣen neɣ Amaziɣ-agi, Imaziɣen, nekkni ad nini. Donc, yella d aqdim, d isem aqbur i yellan, i yettnefkan i wegdud i izedɣen di Tefriqt Ugafa. Ima nruḥ ar wegdud i izedɣen Tafriqt Ugafa, i tmezwarut ad nini belli llan d iqburen. U akka ass-agi-ni, ad d-yini yiwen aql-aɣ ttilint lekticafat, les découvertes ar ass-a ttilint. Donc, mkul mi ara d-tili une découverte, aɣ-terr ar yiwet n tallit. Balak d tallit taqburt am akter. Am tin i d-ilun tura tin, lekticaf aneggaru, tufin taneggarut, terra-yaɣ yeɛni ar kter n wayen akk i yufan tura. Wanag imi ara nruḥ ɣer wegdud, agdud amaziɣ, qbel Numidya. Llan uqbel Numidya. Uqbel Numidya, ad naf asmi i d-tusa Alisa deg Ifniqiyen. Asmi i d-tusa di la Phénicie, tusa-d ɣer dagini ad teḍleb leɛnaya, tusa-d di 814 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Lmeɛna-s 814 tufa-d agellid. Agellid i d-tufa Airbus. Asmi i s-tenna ay tezzenzeḍ akal, yenna-yas nekkni i lɛadda-nneɣ neɣ di lqanun-nneɣ ur neznuzuy ara akal. Lmeɛna-s d tamurt yeqwan, iǧehden, yesɛan leqwanen, yesɛan leɛnaya. Mi leɛnaya nettmuddu-tt, nettak nekkni leɛnaya, mi nefk leɛnaya. Fkan-as leɛnaya, taḥkayt musnawt umbeɛd deg umezruy. Qqimen Yifniqiyen azal n rebɛa leqrun, d nutni ttaken tabzert i Tefriqt Ugafa. Lmeɛna-s, bɣiɣ kan ad d-iniɣ qbel Numidya, xaṭer Numidya netteqqen-itt mliḥ s waṭas ar Mass-nsen, neɣ ar Masinisa, netteqqen-itt ar tallit-ines. Uqbel-ines netta, tedda-d tgelda, tigeldiwin timaziɣin ddant-d uqbel. Hérodote i d-yuran ɣef Tefriqt Ugafa, isemma i ugdud n Tefriqt Ugafa Libu. Libu, les Libyens. Libu neɣ Libyun, akken i sen-isemma netta, di tektabt-is Libyun. Ad naf s kra n win i d-yuran, Iṛumaniyen neɣ Igrigiyen i d-yuran ɣef Tefriqt Ugafa, uran-d ɣef wegdud i yellan dagi di Tefriqt Ugafa. Llan wigad akka, imi ad naweḍ ar tallit n Ṛṛuman, anida d nutni i isemman i lǧens ur yeddin ara yid-sen, ur yellin ara di tɣerma-nsen, ur ssawḍen ara diɣenna ad steɛmren, semman-asen Barbar. Barbar, mi nekni, mačči Barbar. Nekni Berber, lberber. Ɛla xaṭer nekni d agdud yetteddun di lber. Leḥḥun di lber. Tteddun. Semman-aɣ lberber. Semman nekni nleḥḥu berber. Mbeɛd sinna, tedda tallit ar tgelda n Mass-nsen, ad tesɛu, imi ara teddukel i tikkelt tamenzut, ad isdukkel Tafriqt Ugafa, dduklent irkelli tgeldiwin. Neẓra tamsalt amek i d ay tella, balak ass-agi mačči d ass n telqayt, lameɛna yella-d umgared meqqren. Ilaq ad d-fkeɣ kan yiwet n tneqqiṭ, ɛla xaṭer bac kra n tektiwin i yeddawaren ilaq ad ruḥent. Masinisa ur yexdiɛ ara albaɛḍ igelliden nniḍen, ur yexdiɛ ara. Netta asmi d-yuɣal, yella Masinisa di Karṭajen, Karṭajenna. Yella di Lispan, netta yettḥarab ɣef wayla Ibuniqiyen, Iqerṭajiyen, i yellan dinna, iwacu? Ɛla xaṭer maca kan yella d aḍeggal-nsen imiren akit, lameɛna yella baba-s Gaya yetḥalef yid-sen. Yetḥalef akked Iqerṭajiyen. Aṭas i yeḍran dagi di tallit, yetḥalef yid-sen, iceyyeɛ mmi-s Masinisa, d netta i iruḥen yerra Ṛṛuman di Lispan, i Karṭajen, yerra-ten almi d tawwurt n Ṛṛuman. Almi d tawwurt n Ṛṛuman. Iɛedda les Alpes, Masinisa. Iɛedda ɣer les Alpes. Tuɣ-it dinna asmi yemmut baba-s. Din i tuɣ. Lameɛna suref-iyi kan, asmi yeddukel Sifax. Yexdem netta d général aqerṭaji, Hannibal, yexdem ayen yiwet, msefhamen akkenni, yiwen iẓdem-d deg umalu, wayeḍ iẓdem-d deg usammer. Tuɣal tagelda n baba-s Masinisa, n jeddi-s Masinisa, tagelda-ines netta deg Yimsiliyen truḥ. Yuɣal Sirta, yeṭṭef-itt Sifaks. Asmi d-ikcem Masinisa, ulac tagelda-ines, tdispari. Tdispari tgelda-nni-ines. U Lezzayer ad tɛiwed, ad tɛic tallit-agi acḥal d tikkelt ar zdat. Ad tt-tɛic ɣer zdat acḥal d tikkelt. Masinisa d tiririt i d-yerra tagelda-ines, d tiririt i tt-id-yerra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dɣa Mass Zini Qasi, ma d-uɣaleɣ, professeur Belɛid, aql-aɣ nniɣ-t-id deg wass-agi, ama d kečč a professeur, ama d lustad, nemmeslay-d d akken agdud-agi n Yimaziɣen, aṭas n tɣermiwin, aṭas n lḥaḍarat i iɛeddan fell-as, meɛna nettaf-it-id d agdud i yesɛan la résistance. Ma yenna-d, ma nemmeslay-d ɣef ugdud-agi i yeddren leqrun-agi, mazal-it ɣer ass-a, s lmuqawamat, yewwi-d fell-aneɣ i wakken ad nesteqsi yiwen usteqsi nniḍen. D acu d l'identité, a professeur Ṣaleḥ Belɛid? Gma-tneɣ Si Qasimi yekked-d belli qbel, yeɛni cceɛb-agi yella existi qbel ddewla n Numidya, yella, walakin asmi yesɛa ddewla, di lweqt n Numidya i yesɛa ddewla, nhedder nekkni f ddewel. Ddewla n Numidya d tamezwarut, ddewla n Masinisa, ddewla merra qqaren ddewla l'amaziɣiya l'ula. Yeswesɛ-itt. Yezmer ad nemxallaf di wayen u tiktabin tani mxallafent. Matalan, yella win iferqen akini, yella Masinisa, mbeɛd Masinisa, tiktabin tura tan ferqent, yella Masinisa d amezwaru, mbeɛd yusa-d Masin, kul yiwen amek i d-iqqar fell-as. Masinsen neɣ Masinisa, wala d-iqqar Masinisa weḥd-s, Masinsen weḥd-s, yella yiwen tektabt teffeɣ-d ussan-agi kan, Mémoires d'Algérie, akka, iferreq, illa Masinisa weḥd-s, Masinsen weḥd-s. Masinsen yusa-d après. Yusa-d après waḥed lqern useggas. Aṭas. Tura, d tagi, nessaba, mraq, nessaba lɛarab mxalafen. Lakin, kif bɣiɣ ad hedreɣ f wayen yellan jemɛen fell-as imusnawen. Aṭas i yellan d ṛṛay u kada. Bon, tiɣrmiwin aṭas, c'est vrai, walakin nitni daymen ḥafḍen ɣef tjaddit-nsen. Ddren. Les Byzantins, les Romains, les Latins, ɛeddan-d aṭas. Ḥafḍen, d'ailleurs, lhedra-agi atan teqqim, malgré teqqim, yeɛni, d rriwaya, d ccifa, ulah, ulah, ulah tikri, ulah l'écrit, ulah ma qqaren, ad ketben, ur ketben ara. Isketben cwiya ḥaǧa de rien du tout, ketben-t ɣef ccuhud, d lmaqabir-nsen, neɣ sɛan les écrits-agi, llan di l'Awras, llan di ṣṣeḥra, llan di kada, ketben ḥaǧa xfifa. Walakin l'alphabet ur d-ban ara, matalan, tesɛa 26 neɣ 30 neɣ kada, après i d-tusa. Après i d-tusa. Illa lḥerf-agi umeɛruf-agi, wagi umi qqaren-agi ẓa, ẓa, wagi mačči za, ẓa, aẓekka, aẓekka, wagi isma, ttwaɛerfen yis-s belli wigi d Imaziɣen, d Imaziɣen, illa akken i d-neqqar tura, Aɛraben meɛrufin s lḥerf ḍad, s lḥerf ḍad. Dagi, llan les écrits ur teṭṭewwer ara. Tiɣermiwin akk yellan, les guerres yellan, u kada, résistin. Lakin, ddan, llan wid, llan lmuluk i d-yusan, ruḥen ddan mɛa Ṛṛuman, llan wid iruḥen ar Lyunan, rran kada. Lmuhim, si la guerre ɣer tayeḍ. Yusa-d lfetḥ lislami. Asmi yusa lfetḥ lislami, kadalik lfetḥ lislami, ḥurben-tt. Neẓra meɛruf lkahina, 70 sana, illa lḥerb. Walakin beɛd 70 sana, kecmen d nitni i yetbennan lislam, u tbennan luɣat lislam, u kecmen di lislam, kumasin sɛan azal, sɛan azal, xedmen ddewel. Ddewel-agi mudden 13 n ddewla. Xedmen ddewla, ad tafeḍ sselṭan d amaziɣ, yesɛa lluɣa, mačči d tamaziɣt i xedmen, mačči d tamaziɣt, xedmen s lluɣa n taɛrabt. Akken llan qbel, qbel kadalik ur xdimen, ula lmalik iɛeddan si ddewla n Numidya, yessexdem tutlayt n tmaziɣt. Xedmen daymen d lluɣa lmusteɛmer. Ttdabaɛen lluɣa lmusteɛmer. Balak texwaṣ, balak kada, balak ur zmiren ara, Allah ɣaleb. Lislam kif kif. Xedmen lluɣa n lxiṭab, mara qqaren lxiṭab ssiyasi, d taɛrabt, walakin lluɣa lwaḍifiya, lluɣa ssexdamen deg yexxamen-nsen, di ssuq, di kada, d tamaziɣt. U tamaziɣt, mačči d tamaziɣt-agi yellan tura. Aṭas, tamaziɣt aṭas. Tamaziɣt ɛla ḥsab les écrits, ɛla ḥsab akken u nuɣal, les manuscrits iqdimen, lmexṭuṭat iqdimen, nufa akk di, mačči di Tefriqt kan, di lɛalem akk. di 15 n ddewla-agi i tella deg-s tmaziɣt, 35 n tkelmin, 35 n lahajat. Mačči yiwet, 35. Dagi kan ɣur-neɣ di Lezzayer, ass-agi, tid mechurit, meɛrufit, xemsa. Waḥed 11, 11 i yellan. Meḥsub dagi kan di Lezzayer neɣ kter. Ur nettemsefham ara. Balak, bon, di lmenḍuma, ma neqqar lqawaɛid yiwet, walakin ala, ur nettemsefham ara, alamma nuɣal imma ɣer tefransist, imma ad nuɣal ɣer taɛrabt. Acuɣer? Ɛla xaṭer ferqen, ferqen. Llan wid yetɛerben, llan wid di lmanaṭiq ssaḥiliya, bu tɛerben, llan axaṭer kecmen ttijara u kada, uɣalen ṭṭfen taɛrabt. Llan wid iɛacen deg idurar, ṭṭfen lehǧa-ines, am akken llan dagi ɣur-neɣ tura di Leqbayel neɣ di kada, neṭṭef ɣef lluɣa-agi, nḥafeḍ fell-as. Et malgré lɣazawat yellan, lakin tajaddit mazal-itt. Tura, nekkni ur nebɣa ad nɛic, ur nlaq ara ad nɛic kan f ttarix. Ttarix yelha, walakin ttarix balak yesɛa ayen diri. Yella ayen diri, walakin yesɛa aṭas ayen lɛali. Ihi, lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ-d agerruj-agi lɛali, ǧǧan-aɣ-d tutlayt-agi-nneɣ, ǧǧan-aɣ-d ttarix-nneɣ, ǧǧan-d yiwet n wemkan, ǧǧan-d Lezzayer b isem n tura, d lxariṭa meɛrufa-nneɣ. Ǧǧan-aɣ-d lhuwiya, mi ara qqaren taneṣlit, taneṣlit-nneɣ. Taneṣlit-nneɣ, lejdud-nneɣ, nekkini daymen qqareɣ, ula ma nekkni neɣleḍ, ad nruḥ ɣer lejdud-nneɣ. Ma ɣelḍen, ad nẓer, ur ɣliḍen ara. Ira Rebbi lejdud-nneɣ, lhuwiya tmettel-d di tlata leḥwayeǧ. Tella tamurt meɛrufa n tura, tella, ila lislam, ɛla xaṭer bac même lmuckel ara yilin tura, akk le problème i ra nesɛu, neɣ uguren yettilin tura, lukan ad nruḥ kan ɣer lislam. Nekkni lislam i ɣ-ijemɛen. Lislam. Acu i k-d-nniɣ, nesɛa lmerǧeɛ, nesɛa la référence. Wagi akk ad nrigli akk les problèmes-nneɣ. Mbeɛd, lluɣa n lislam, lluɣa n lislam. Tban lluɣa n lislam, lluɣa n lislam, ɛla xaṭer bac ad tfehmeḍ lislam, ad tfehmeḍ direct. Ur yeḥwaǧ ara ṭṭerjman, ur yeḥwaǧ ara ṭṭerjman. U illa tutlayt-nneɣ tamaziɣt, tamaziɣt-nneɣ, ula ass-agi, ula wi yemneɛen nekkini ad sexdameɣ seg wasmi akken aql-i qrib 70 sna, leɛmer yemneɛ yiwen ur sexdameɣ ara taqbaylit. Normal, tutlayt-iw ad sexdameɣ s lferḥ wa surur, nekk ass-agi deg uxxam-iw, ad sexdameɣ akka normal, zdaxel n uxxam-iw ad sexdameɣ. Walakin mi ffɣeɣ s axeddim-iw, sɛiɣ tutlayt nniḍen. Mi ffɣeɣ s amkan nniḍen ɣer berra, sɛiɣ tutlayt nniḍen. C'est une richesse meqqren, d agerruj lɛali, d agerruj lɛali. Ihi nekkni, ǧǧan-aɣ tlata les piliers, daymen neqqar, ǧǧan-aɣ-d apilier n tmaziɣt-agi-nneɣ, ǧǧan-aɣ-d lislam, ǧǧan-aɣ-d taɛrabt. D ayen lɛali, d agerruj. Ihi lhuwiya-nneɣ, nesɛa lxariṭa lǧuɣrafiya, nesɛa tlata les piliers, nesɛa tlata les piliers, walakin wigi ur ilaq ara ad nini figé, mačči meɛnaha ḥebsen. Nezmer ad ten-nṭewwer ɛla ḥsab lmuɛṭayat, lmutaɣayyirat yettilin tura. Lmutaɣayyirat ɣur-neɣ. Lakin d acu lmutaɣayyirat? Lmutaɣayyir mačči meɛnaha ad nekkes akk ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ. La, ad nṭewwer ɛla ḥsab tura, illa lḥaǧa-agi anaɛur, ad neddu mɛa lḥaǧa anaɛur. Ur iɣ-menneɛ ara la modernité-agi. Ur iɣ-menneɛ ara tura ḥetta tutlayt-nneɣ, ma niwi-d les mots s taɛrabt neɣ s tefransist neɣ lluɣa nniḍen, d ayen lɛali, d ayen lɛali. Ccuɛub, neṭṭef Spenyul, matalan. Spenyul, lqamus n les Espagnols, akken i d-qqaren imusnawen, akken i neqqar, nesɛa deg-s 3000 n kalima n taɛrabt. Mi leɛmer d-nnan belli tagi mačči nneɣ. Normal. Yiwen Jean Prouvost d arumi, yeftaxer mliḥ tarumit amek i teɣna s taɛrabt, s taɛrabt. U yeftaxer mliḥ, yenna-d lukan idum liḥtilal n waɛraben i Landalus, akka i d-ixdem-it, colonisé. Lukan idum liḥtilal n waɛraben i Landalus kter n 8 qrun, aql-aɣ neffeɣ akk si taxelluf. Aɛraben nesfayda seg-sen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Wagi la. Nekkni ad nmuqel lmutaɣayyirat-agi. Lmutaɣayyirat-agi ad nmuqel ma ayen ilaqen ad t-nawi d zzyada, Allah ibarek. Ayen ur ilaqen ara, ur ilaq ara. Nebɣa nekkni, surtout imeẓyanen-agi, ad nḥafeḍ ɣef la recette-agi i yemɣaren-nneɣ. Teẓriḍ, Professeur Ṣaleḥ Belɛid, ad ruḥeɣ ɣer Mass Zindin Qasimi, s wayen akkagi i tekfiḍ, tudreḍ-d imɣaren, tudreḍ-d la recette, tudreḍ-d lejdud, yuder-d daɣen lislam, akka daɣen i d-yewwi ucbiḥ n Nnbi Muḥemmed fell-as taẓallit n sslam, ula di lejmaɛ neɣ tdukliwin n iseqquma n tudrin, nettaf-d ula d win akken ara yilin, ara ibedden ɣef unejmaɛ-nni, nettaf-it-id d argaz aɛeqli, i yesɛan ṣṣwab. Nekkni irkelli d tudrin i ɣ-d-yefkan akka a Zindin Qasimi, tḥeḍrem irkelli di lejmuɛ deg yemdanen-agi. Ma yella nufa-d lislam d ayen i yesɛan snat n trekzin, yesɛa lɛibadat, d ayen i yellan gar umdan d bab igenwan, yesɛa ttaɛamul, ttaɛamul ar yegduden-agi n Imaziɣen, Ustad Qasimi, ma nuɣal kan ɣer umezruy, di ttaɛamul-nsen d wigad i yessawalen ɣer tdukli, d wigad i yessawalen ad nidir gar yegduden nniḍen, xas ulamma nemxalaf di tektiwin, di leryuy, meɛna awi-d kan ad yili ṣṣwab, ad yili leɛqel. Ɣef annect-agi, ahat di ṛṛay, ur ẓriɣ ara ma yi-twafqem di ṛṛay, ɣef annect-agi, Imaziɣen meḥsub ɛtanqen lislam u lḥan deg ubrid-is, u yuɣ lḥal nutni yakan llan sleḥḥun s rrakaiz i yellan deg-s, Zindin Qasimi. Tanemmirt. Yettsemma tura, imi ara nmuqel, imi ara d-nemmeslay ɣef ugdud neɣ ɣef tekti-agi i d-tenniḍ akya, aɣ-yawi wawal ɣer lɛadat, ɣer leɛwayed i yellan, ama di tudrin, ama di, ad d-iniɣ, i tgeldiwin yellan uqbel. Yeɛni, amdan yusa-d, nekkni di Tefriqt Ugafa, axaṭer aql-aɣ deg-s, ad nettmeslay fell-as, ɣef Imaziɣen, llant leɛwayed rṣant uqbel. Uqbel lislam, llant leɛwayed rṣant. U leɛwayed i s-yebnan tagelda, i s-yebnan tiɣermiwin, ɛla xaṭer ur d-usin ara d igujilen n tɣerma. Sɛan taɣerma Imaziɣen uqbel. D ayf i d-nenna tiɣermiwin i yellan meqbel Masinisa, yeɛni tigeldiwin, qbel Masinisa, tagelda n baba-s, neɣ n jeddi-s, neɣ tin Awẓellas-s, neɣ tin baba-s d Gaya, akkenni almi d-wwḍeɣ ar ɣur-s, umbeɛd netta yesnerni-tt mliḥ, 53 d aseggas i yeḥkem. Yesnerni mliḥ tagelda-nni. Imi yesnerna tagelda, taɣerma-ines tennerna mliḥ. Ɛla xaṭer i wacu? Leɛbad-nni yellan akken i tteddun yuɣal stabilizin. Yebna timdinin, yebna tadamsa, yebna tamḥaddit, yebna taɛsekrit, yebna tasertit n daxel, yexdem tasertit n berra, ad naf la police, ad naf kullec, ad naf yeɛni taɣerma kullec. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yal taddart n Leqbayel tesɛa tamendawt-ines, meḥsub. Suref-iyi kan, yettsemma annect-agi. Lmeɛna-s, stabilizin imdanen, bdan. Dinna tuɣal tɣerma tennerni am akter. Yeǧǧa-tt-id diɣen netta i wigad i yellan deffir-s. Tebɛen akkenni. Asmi yusa-d ddin n Lislam. Mi d-yusa, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d yiwen lḥadit: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Lmeɛna-s llant laxlaq. لأتمم مكارم الأخلاق. Lislam yusa-d, ayen n diri yekkes-it. Ayen yelhan yeǧǧa-t, yeqqim. Lmeɛna-s ulac kra umennuɣ gar tɛerfit d tcerɛit. Ulac kra umennuɣ gar leɛwayed n leɛqel i yellan meqbulit d wayen i yellan, ih, d wayen i d-yewwi Lislam. Ayen i yellan ur yelha ara, yenha-d fell-as Lislam, tenha-d fell-as ddyanit, yenha-d fell-as wayenni. Agdud amaziɣ, tura imi d-ikcem Lislam, am akka d-yenna lprofesseur, uselway, yeɛni n tseqqamut tunnigt n taɛrabt, n tutlayt taɛrabt, asmi i d-yusa Lislam, qbel ma d-nini, ur d-yufi ara tigeldiwin iǧehden imaziɣen. Yufa-d Ibiẓantiyen. Lislam ur iḥureb ara imaziɣen. Iḥureb Ibiẓantiyen i yellan di Tefriqt Ugafa. D Ibiẓantiyen i yessufeɣ i Tefriqt Ugafa. Tella lkahina i yellan di tgelda-ines tamecṭuḥt i yellan ɣer tama n Wurarasen, truḥ akkenni alamma d lǧiha n Tunes, yeɛni lemḥadda n Tunes n wass-agi-nni, n temḥaddit, neɣ n tlisa i yellan dinna, tḥureb, tqubel acḥal. Umbeɛd, Imaziɣen irkelli, yessufeɣ-iten, yessufeɣ ayen Ibiẓantiyen, ssufɣen-ten yinselmen. Ur ttekkan Imaziɣen daxel, ɛla xaṭer ufan-d umbeɛd anida i tekkan, anida i senden, d ayen ay yettaken acbi i tikkelt nniḍen imi ara d-kecmen Ɛerruǧ d Xayreddin. Anida ruḥen, truḥ, yeɛni, ssfara irkelli ruḥen almi d Sṭenbul, i wakken ad ḍelben leɛnaya. U ḍelben leɛnaya, usan-d, uɣalen ttekkan Imaziɣen. Ad smektiɣ Ḥmed Welqaḍi, d agellid n Kuku. Yettekki deg usufeɣ n Ṣbenyul di Bgayet. Umbeɛd d netta i iruḥen, asufeɣ-nsen 1510. Tagelda-ines yessuli-tt 1511. 1519, netta i iruḥen ar winat, ɣef uqerruy n winat-nni n sfara-nni ɣer Sṭembul, bac ad sen-yini ceyyɛet-aɣ-id leɛnaya. Imaziɣen gan-as irebbi i lislam. Gan-as irebbi i leɛwayed. Dagi, mi ara d-nekcem ar usentel-agi, ad nekcem d acu i d-yusan d abeddel. D acu i ibeddlen umbeɛd asmi d-yekcem lislam? Tamenzut, ad naf tbeddel tdyanit. Tadyanit, ɛla xaṭer tella lmasiḥiya uqbel, tella ddunatiya i yeṭṭfen mliḥ amkan, tuɣ amkan-is di Tefriqt Ugafa. Meɛna Zindin Qasima, usa-d kra n wayen i d-yusan di tektabin ssamawiya, nufa-t yejmeɛ-it-id, yejmel-itent-id di lislam. Semḥ-iyi kan, donc, d lislam i yellan seg wasmi yella Adam alammi d ulac uɣilif. Tura wagi, ma nehder-d fell-as, ad nehder fell-as ɣef wayen nniḍen, akken nniḍen, d asentel nniḍen. Lameɛna mi ara d-nini tella tmasiḥit, llan wudayen, tella tdyanit tawdayt, llant dagini, kra uɣent akken cwiya, surtout di tmasiḥit, d ayen i xedmen les Romains. Ṛṛuman uqbel d wagi d ccɣel-is, d wagi i yexdem. Ihi, ruḥent. Imaziɣen gan-as irebbi i lislam. Ufan deg-s ayen bɣan, ufan deg-s leɛqel, ufan deg-s leɛdel, ufan deg-s ayen nniḍen, ur d-yusi ara i wakken ad sen-ibeddel tagelda. Ur d-yusi ara i wakken ad sen-ibeddel tutlayt. Ur d-yusi ara i wakken ad sen-ikkes ayen nniḍen. D tadyanit, yefka-d tadyanit, gan-as irebbi i tdyanit. D ayfi ara t-naf dagini, ttekkan nutni yakan umbeɛd, yeɛni deg usefti n tdyanit-nni, deg usiweḍ n tdyanit-nni ɣer yegduden nniḍen. Igduden nniḍen, ad d-nemmeslay ɣef Ṭariq bnu Ziyad ɣer winat ɣer Andalus. Ad d-nemmeslay amek i wwin tadyanit ɣer Tefriqt Taberkant. Amek i tɛedda tdyanit ɣer Tefriqt Taberkant, meḥsub timura-agi n Ibunẓul, mebla amennuɣ, mebla lgirrat, mebla, neẓra d akken s ttjara, yakk d tmussni neɣ d tussna, i s-wwin tadyanit, irkelli ɣer Tombouctou, i s-tt-wwin ɣer Mali, ɣer Niger, truḥeḍ akkenni ar wanda nniḍen, yeɛni, ssaɣen-tt Ifriqiyen i tt-issaɣen, d Imaziɣen i tt-issaɣen dinna. Nutni i tt-issawḍen ɣer dinna s waṭas. Umbeɛd, d acu ara d-yasen ɣer zdat? Ad d-yas yiwen ubeddel nniḍen, yiwen n wallal i s-tbeddel liḥala dagi. D acu? Allalen, ɛla xaṭer ilaq ad nefreq gar lqern wis 7 d lqern wis 8, anida i d-ikcem tdyanit, imi d-tekcem d lqern wis 11, lqern wis 12, anida ara tili yiwet, yeɛni ad s-nsemmi yiwet, ahat, lhijra nniḍen tameqqrant ara d-iruḥen sihina, ara ibeddlen lḥala di Tefriqt Ugafa. Mi ara tbeddel lḥala di Tefriqt Ugafa dagini, ad tennal, ad tessembiwel cwiya ayen imi neqqar udem amettan, yeɛni lǧanb lijtimaɛi. Udem amettan, le tissu social diɣen ad ixḍel, ad iɛiwed le tissu social. Llan les nouveaux i d-yusan. Nekkni mi ara nɣer Impṣal, yenna-d seg le professeur ɣef wayen i d-iqqimen, ɣef igad i d-iqqimen. Impṣal d agellid amaziɣ. Yewwi-yaɣ-id fell-as, iṭerjem-it-id Saluste. Yenna-k wagi-nni d aḍris i d-yeǧǧa ugellid Impṣal. Ata uḍris-ines, ad t-naf ɣer Saluste, yefka-yaɣ-id. Ɣef wacu i d-yettmeslay, yettmeslay-d ɣef yegduden. Yenna-d d akken igduden n Tefriqt Ugafa, ddeqs i iɛeddan dagi. Wagi uqbel, atan aql-aɣ i tallit n Impṣal. Yenna-k aṭas n yegduden i ixelḍen dagi. Tura ad d-yas uxlaḍ nniḍen, axlaḍ nniḍen dagi mbeɛd, imi d-ikcem lislam, udem amettan ad ibeddel. Nnasiǧ lijtimaɛi ad yernu, ad ixleḍ, ad yennerni. Lameɛna annect-nni irkelli, yesseǧhid irkelli tigeldiwin. Ɛla xaṭer tigeldiwin i yellan après, atenti d tigeldiwin timaziɣin i tallit talemmast, i tallit n yinselmen. Tigeldiwin, ssulin tigeldiwin, atan yuder-iten-id yeɛni professeur, ad naf, nekkni mi ara nmuqel ar winat ar tgelda, ad ruḥeɣ ar tigad d-yefruran, yeɛni s waṭas, tagelda n Rrustumiyin, les Rustumides i yellan d tameqqrant, Ɛebderreḥman ben Rustum i d-yusan, yessuli tagelda, lameɛna s wacu i tt-yessuli? S Imaziɣen. Ad naf tagelda, umbeɛd ara d-yernun, ad nruḥ ar Iḥemmadiyen, n Iḥemmadit, yeɛni aql-i gezmeɣ, mačči d tin kan i d-yernan deg umezruy, llant tiyaḍ gar-asen, lameɛna wwiɣ-t-id s ugzul akkagini, tidak i d-yefruran mliḥ, u tidak i yesɛan amkan-nsent mliḥ di Lezzayer, uɣent mliḥ di Lezzayer n wass-a. Ad naf Iḥemmadiyen. Iḥemmadiyen nutni i yessulin taɣerma, Bgayet d yiwen umedya, nutni i tt-yessulin, Naṣer ben Ɛelnas i yessulin. Acḥal n tɣermiwin, acḥal n tɣerma, acḥal i tuli tɣerma imiren akit dinna. Ama di les mathématiques, i tussna n rriyaḍiyat, i tussniwin nniḍen, i ttjara, yeɛni amek i ssulin ttjara, amek i ssulin taɣerma. Meqqret mliḥ. Umbeɛd ar tgelda n Yemrabḍen. Ay tsurfeḍ ar tgelda n Lmuweḥḥidin. Lmuweḥḥidin, les Almohades, wigad-agi-nni, d tagelda tameqqrant. Wigad-agi ssawḍen i wakken ad ɛiwden i tikkelt nniḍen tadukli n Tefriqt Ugafa. Ad ssemlilen Tafriqt Ugafa, lwiḥda. S wacu? Tikkelt-agi temxallaf. Tella di tallit n Masinisa lwiḥda tamenzut n Camal Ifriqiya, n Tefriqt Ugafa, ad d-tas tura di tallit n Lmuweḥḥidin. Nutni kan i yessulin irkelli tagelda, treṣṣan-tt akken iwata, akken ilaq lḥal, acu kan tura ddaw leɛnaya n Lislam. Dagi mlalen irkelli yimdanen. Qqiment dima. Ma yella timdinin kecment daxel n tgelda n tsertit akken iwata lḥal. Tudrin akked leryuf qqiment tteddunt s tɛerfit d tcerɛit. Tteddunt akkenni, ur xulfent ara. Tajmaɛt, ddur-ines d ameqqran. Ddur n tejmaɛt daxel, ar ass-a, tajmaɛt leɛmer i tennuɣ nettat d lislam. Dagi i d-nniɣ Lina, imi d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan tira. Llan wigad i d-ittarun. Aṭas n tira, suref-iyi, daxel-agi kan. Aṭas n tira i d-yuran, wigad i d-ittarun, mmussen tajmaɛt, ak qqaren ad tettnaɣ yakk, yakk. Nekkni dɣa, tiririt a Zindin Qasimi, semḥ-iyi kan, mačči d agzam ak d-gezmeɣ awal, dɣa ttbut ɣef annect-agi neɣ tiririt i wigad akka i d-yeqqaren akka tajmaɛt, nekkni deg unejmaɛ-nneɣ di tudrin n Leqbayel, win ara yeṭṭfen awal, nettṣelli ɣef Muḥemmed, fell-as taẓallit d sslam. Donc, akken i d-nniɣ di tazwara, lislam, la feuille de route, neɣ d lmerǧeɛ, la méthodologie, s wacu amdan ad yelḥu, yes ad yebnu, yes tudert-is n yal ass. Ad uɣaleɣ ɣur-k, a professeur Belɛid, ad nuɣal ɣer tallit n wass-a. Neẓra d akken i daɣen i tamurt n Lezzayer, iɛedda fell-as lbaṭel sɣur ucengu aṛumi, ma nemmeslay-d ɣef lmusteɛmir, neɣ win akken ara iruḥen ad yesteɛmer agdud-nni i yettilin di tmurt-nni. Lḥaǧa tamezwarut i yettɛaraḍ i wakken ad timḥu d timagit, d lhuwiya-agi i d-thedreḍ, a professeur Belɛid. Nekkni ar ass-agi, ddin-agi, ddin ineslem, d wayen yellan d lɛadat d ttaqalid, mazal-itent ar ass-a ttbut ɣef annect-agi. Anta taddart di tudrin n Leqbayel i ur nettaf ara lǧameɛ, i ur nettaf ara zzawaya, i ur nettaf ara timɛemrin? Yella-d wannect-agi, professeur Belɛid? Cuddeɣ awal-iw ɣef wayen d-yenna akken Ccix Zindin. Nekkni daymen, ddunit-agi tettbeddil, walakin ur nbeddel ara deg wayen iqbel lislam. Ur d-neqqar ara tani ad neɛmem belli akk ayen xedmen Yimaziɣen d ayen lɛali, llan qbel lislam xedmen, umbeɛd lislam ɛebden ttejra, llan, walakin fi'a qalila, ulac mačči aṭas. Lḥemdullah, wala akk laktarya lɛadat yellan xedmen Yimaziɣen, iqbel-itt lislam. Ihi nedbeɛ abrid n lislam. Tis snat, nekkni lislam i d-nenna d lmerǧeɛ, d pilier ameqqran. Nekkni Imaziɣen, asmi ara bnun axxam, ad s-xedmen tlata isulas. Asalas alemmas, uma neqqar asalas alemmas, d win i d lislam. Asalas, neqqar asalas alemmas. Ur s-neqqar ara asalas aḍerfani, neɣ akka, neɣ akka d aḍerfan. Ajgu alemmas. Win asalas aḍerfani d tamaziɣt, asalas aḍerfani nniḍen d taɛrabt. Les piliers-agi tlata, tban-d ula deg yixxamen-nsen. Deg yixxamen-nsen. Ur tettafeḍ ara, ula malgré imarni ula aqermud, yella wedles, walakin xedmen, qqaren, cerfen-t akka. Tlata isulas. Ihi, lhuwiya-nneɣ, lhuwiya taneṣlit, tajaddit, tamaziɣt, taqbaylit, d tagi i imunsen belli tmettel di tlata isulas-agi. Tlata isulas-agi, akken i d-nniɣ, balak ad ɛawdeɣ, belli ur ilaq ara ad ilin, c'est-à-dire, namaṭiyin, ur iqebbel ara ayen ajdid. Ad neqbel ajdid, ilaq ad neqbel ajdid. Walakin d ayen ara ɣ-d-irnun, mačči d ayen ara nekkes, ayen ara d-yufraren, ayen ara d-yefken ḥaǧa tajdiṭ. Ḥaǧa tajdiṭ ass-agi tella. Aql-aɣ nemxalaḍ. Ilaq ad nemsefham mliḥ, lemxaluṭa-agi ad tt-nekkes, lhedra-agi aberrani. Wagi d aberrani, wagi d aneṣli, wagi d aberrani. Ulac ɣef zik lejdud-nneɣ, a professeur Belɛid, lejdud-nneɣ ddren nutni deg tɣermiwin akk i d-iɛeddan. Semḥ-iyi kan, la mondialisation-agi tura, lɛawlama-agi tefka-d, tesɛa 90, 95% d ayen lɛali, walakin tesɛa ayen iḍurren. Nekkni ur ilaq ara ad nruḥ s ayen iḍurren, ad ten-neṭṭef. Tura lhedra-agi ilaq ad d-nini kan une vérité tella, mazal-aɣ, bon, mazal-aɣ wagi nekk d aneṣli, wagi d aberrani, wagi d aɛrab, wagi kada, kul ilaq tagi ad nmuqel lɛebd d acu ara d-yefk. Tagi d lhuwiya. Lhuwiya ass-agi tbeddel. Lhuwiya ass-agi d acu-tt? Hi lmuwaṭana. D acu ad d-tefkeḍ i tmurt? D acu? Ad d-ḍekkreɣ kan ass-agi, ncallah, d lmunasaba, Ṭaher Ayt Ɛelǧet, ad as-iḍewwel Rebbi di leɛmer. Amin, ncallah. Yenna-d, sliɣ-as s umeẓẓuɣ-iw, yenna-d, ccahid الذي لم يمت الحقيقة Ɛmiruc, yenna-d lukan ad yesref yiwen, yenna-d kečč wagi seg umkan flan, wagi si Msila, wagi kada, ad t-ippini, ad s-ixdem lɛuquba, ad s-ixdem lɛuquba. Nekkni nebɣa, ihi, lɛulama-agi ad tt-nestaɣel, lɛebd d acu ara d-yefk. Aql-aɣ ass-agi 2020, d acu ara d-tefkeḍ? D lmuwaṭana ass-agi, d tagi d lhuwiya. Lhuwiya, linsan d acu ara d-tefkeḍ i lmujtamaɛ. Bac ad nettkel kan ɣef laṣel, neɣ baba yexdem, jeddi yexdem, nekk laṣel-iw d kada, ihi ur tṭewwer ara, ur nṭewwer ara taneṣlit-nneɣ. Taneṣlit-nneɣ, mada bina, efk-d ḥaǧa tajdiṭ. Ḥaǧa tajdiṭ-agi, bimeɛna, ayen ara yernun f wayen iɛeddan lɛali. Tagi d tis snat. Tis tlata, nekkni nebɣa ad nwejjeh lxiṭab, nekkini bda tagi, i imeẓyanen-agi, imeẓyanen-agi d ayen lɛali. Atan ttnadin ad issinen ttarix, ad issinen, walakin yiwet lḥaǧa di lhuwiya, mazal ur kemmleɣ ara lhedra fell-as, nenna-d lxariṭa, tamurt, nenna-d lhuwiya, tlata les piliers, ttarix. D acu ttarix? Ttarix i nexdem lmuctarak. Illa nesɛa ttarix lmuctarak, ttarix lmuctarak si zik. Ur nezmir ara ad neǧǧ ttarix-nneɣ. Daɣ ttarix comme référence. Daɣ tella yiwet lḥaḍara, nesɛa lḥaḍara, lḥaḍara-agi-nneɣ nesɛa limtidad-ines atan kada n leqrun, kada n leqrun. Tani lmerjiɛiya ttarixiya. Ur nettu ara tiɣermiwin akk yellan dagi u kada, sɛan une référence, une référence alammi d bayan awel novembre neɣ mu'tamar Ṣṣumam. Win akka deg lmerjiɛiya-nneɣ, lmerjiɛiya-nneɣ, ilaq ad nmuqel lmerjiɛiya-agi. Mu nettmuqel ɣer lmerjiɛiya-agi, ad nɛic caḍar amaḍar n iqqaren waɛraben. Kul nebɣa ara naweḍ akka, u lxiṭab-inu muwejjeh i imeẓyanen-agi, ihi Lezzayer iwin-aɣ-tt-id, ma d-neqqar ara Lezzayer, Lezzayer niwi-tt-id akk ɛla kulli ḥal, walakin nufa-tt-id tesɛa lsas. Lsas-agi, amek ara s-nernu ssima? Ssima, isment. Amek ara t-nesnegmu? Amek ara tt-nebnu? Amek ara tt-nebnu? Ad tt-nebnu akk. Axaṭer ass-agi, ihi, ccix di lakul, amek ara yesselmed wa d inelmaden belli ad nḥafeḍ ɣef tnaṣlit-agi-nneɣ, lkuttab, limam yesɛa dduṛ, limam, lkitab lmadrasi yesɛa dduṛ, tigi akk ilaq ad leɛbent dduṛ. Nnuxba, imusnawen-nneɣ, imusnawen-nneɣ, ma ur ixeddem ara amek ara tili, amek ara nesɛu, aɣ-ijmeɛ kul daymen yiwen lhadef. Nezmer ad nemxalaf di lfikr-nneɣ, kul yiwen yesɛa kada, walakin ilaq ad neffeɣ akk seg yiwen n tewwurt. Walakin abrid ad tebɛeḍ, maɛlic, ad nemxalaf deg iberdan. Ihi dagi nebɣa belli nnuxba-nneɣ, lmujtamaɛ-nneɣ, ddawla-nneɣ, ḥetta lqanun-agi n tura, tejrim, win ara ihedren ɣef lmacakil-agi n lfacebook u kada, bac ad nemsefham mliḥ, lfacebook u kada, wid ixeddmen nnaɛarat-agi n tura, mu ara nsel, dagi ilaq ad nebded akk, ad nebded ccix n likul, ad nemsefham i warrac, ad fehmen mliḥ d acu-t lhuwiya-nneɣ, ccix d limam di lmesjid, ad ɣ-d-yessefhem mliḥ, ilaq ad yessefhem nnuxba, nnuxba lwaṭaniya kadalik ad tefhem, u ad teffeɣ ɣer berra, ad nexdem ttaqafa, ad nexdem ttaqafa-nneɣ ara ɣ-ijemɛen. Nekkni mada bina ayen ɣ-ijemɛen. Ala xaṭer nesɛa 99 n temsalt, temsalin tjemɛeɣ. Rubbama nesɛa yiwet n temsalt ixulfen. Amek ad nruḥ ad neǧǧ 69, 99 n temsalin i ɣ-ijemɛen, ad nruḥ rubbama, lḥaqiqa, u mačči d nemxalaf fell-as. D ṛṛay, d ṛṛay. D tamsalt n ṛṛay, hada ma kan. D ṛṛay. Ihi nekkni mada bina ad ɣ-ijmeɛ yiwen n ṛṛay, wa bixaṣṣa ma, yeɛni ayen yellan, neqqar n tejmaɛit, n tejmaɛit. Ala xaṭer lɛibra daymen, nekk d ayen ɛaceɣ, tajmaɛit ɣur-neɣ, ar tura, tettṛebbi. Tajmaɛit tura, nesɛa lamin. Mu ara qqaren lamin, tejmaɛit, lamin n taddart, ar tura. Malgré ad yili, meẓẓi di leɛmer, walakin yesɛa liḥtiram. Tajmaɛit, necfa-d rebbaḍ, nekk ttewrebbaḍ nekkini, akken awaxir ssettinat u sebɛinat, ur nezmir ara ad neffeɣ f lqawanin n tejmaɛit. Tajmaɛit tespini lɣaci. Tesɛa awal aẓidan, waḥed, s wawal aẓidan, s nnhu ɛan الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, s ddin. Tajmaɛit, lukan tajmaɛit ad teqbasiḍ uqbel ad tsellmeḍ f nnbi صلى الله عليه وسلم, wa din بسم الله الرحمن الرحيم, ad k-ḥebsen, ad k-ḥebsen. Wagi d apilier amezwaru. Tumma ad d-tefkeḍ lhedra-ik, tumma ad tesmuzgteḍ i tejmaɛit, d acu ara teqqar tejmaɛit. Tajmaɛit tesɛa awal aẓidan. Awal aẓidan d ayen الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ma yeɛǧeb-ik lḥal, Allah ibarek. Nezmer ad nxemmem mudawala, ḥetta matalan tella lqaḍiya, bon, tɛedda-yas u kada, akin nekkni nwala hakka, lqaḍiya ad tefruḍ, kečč d gma-k, ma kečč d uɛeggal-ik u kada, neɣ d tawacult, ma yella ur k-yeɛǧib ara, nekkni ad k-nefk tawriqt, ad k-nefk yiwen n ṛṛabul, yiwen n ṛṛabul-agi, awet ɣer lmeḥkama, lmeḥkama ad teḥkem. U lmeḥkama tura, lḥemdullah, la tḥekkem s wayen ad teffeɣ tejmaɛit. Tajmaɛit texdem équitable, nettat i tura timecreḍt. Aseggas 2009, 2018, dayen ɛaceɣ di taddart-iw, xedmen yiwen n tmecreḍt, ma ca Allah. Dayen, mazal ass-agi, di leɛyudat, lɣefran, nettemɣafar, nettemɣafar yiwen yiwen. Ma yella ɛacu lmuckel, llan wara qqaren imɣaren imeqqranen, ma yella sɛan muckel, yiwen yesɛan muckel, ad ruḥen s axxam, ad ruḥen ɣur-s s axxam, ad s-wten di tewwurt, ad s-inin, ay ddexlu, ay ddexlu, ad dexlen, acuɣer? Surtout lqaḍaya-agi gar n twacult. Ad kecmen, ur bɣan ara, bɣan ṣṣulḥ i lmujtamaɛ. Tajmaɛit telɛeb ddur ar tura, u lḥemdullah, tajmaɛit teṭṭewwer akter, txeddem tijmaɛin, les quartiers, muxxaran faqat, d yennayer-agi, texdem yiwet lḥefla hayla, ufid d acu llan, apolitik, nexdem yennayer-agi, d ayen yella si zik, d ayen yella si zik, cfiɣ-as-d nekkini, amek i txeddem yemma, u neḥya-t-id, neḥya-t-id, si 58, 59, almi d 70. Daymen nxeddem iḥya yawm-agi n yennayer, n yennayer. Si 70, si 70 hadagi cwiya iruḥ, si 70 almi balak 95, 96, 97 ixuṣ cwiṭ. Lakin si awaxir yuɣal-d, tura yuɣal-d d ayen lɛali. Nemlal akk tawacult, nečča akk akkenni, nemsamaḥ, nezha, d ayen lɛali. Ihi, dduṛ n tejmaɛit, ilaq ad s-nefk azal i tejmaɛit. Tajmaɛit daɣ deg yiwen d apilier ameqqran, ilaq, ma tella tejmaɛit, aṭas ara neɣleq, rubbama neqqar ma ad nessenqes les avocats. Ma yella tejmaɛit txeddem axeddim-is, aṭas leḥbus ara neɣleq. Ad neɣleq leḥbus. Laxaṭer d ayen neẓra. Tura, professeur Belɛid, tajmaɛt-agi tuɣal maḥal dirasat akadimiya, meḥsub ar ass-a kan tettmuqul ɣef les valeurs-nni-ines i yellan. Kan, muqel kan tura, nesɛa, bixtiṣar, nesɛa yiwen, nesɛa dagi, teẓram akk, nesɛa baɛḍ lmanaṭiq ɣur-neɣ, ulac deg-s lfaqir. Ulac deg-s rubbama lǧarima. Ulac di lǧarima. Dagi di tmurt-nneɣ, di Lezzayer, acuɣer? Ala xaṭer tajmaɛit txeddem dduṛ-is mliḥ, tleɛɛeb dduṛ-is. Beṣṣeḥ. Axaṭer ula di taggara, win ara yekfun awal, xaka Zindin Qasim al-Ustad, win ara yekfun, nbeddu-tt, nettṣelli ɣef Nnbi fell-as taẓallit d sslam, u di taggara, win akken ad yemmeslayen, ad ak-yini ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma yella ḍelmeɣ, astaɣfirullah, yettaǧǧa-d daɣen le champ libre i wigad-nni yellan akken di tejmaɛt. Akka, Zindin Qasimi, ula d keččini seg lina tmeslayeḍ-iyi-d ɣef dduṛ n tira, i wakken ad t-nessiweḍ i tsutiwin i d-iteddun, i wakken dima ad d-nesbeggen d akken igduden imaziɣen, xas ulamma aṭas n tɣermiwin i d-iɛeddan, meɛna d yiwen wegdud i yettqabalen taɛayuc, i iqebblen wiyaḍ nniḍen. Awi-d kan ad yili di ṣṣwab deg ubrid iweqmen. Akka, awal akka teddi, yeɛni, docteur, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, qrib d asemmiḍ. Yetteffeɣ usemmiḍ. Lḥaǧa n wayen nnan di tejmaɛit akka gina, ɛla xaṭer ilaq ad d-qqneɣ ula nekkini lhedra ar usentel kan. D akken ma yella nettmeslay tura ɣef tejmaɛt, nenna-d belli taɛerfit d leɛwayed i yellan di tejmaɛt, s waṭas deg-sent irkelli s ṭṭaqa, yeɛni ur nufi ara ass-agi-ni, ass-a, s wudem n wass-a, ur nettaf ara d acu i ixulfen tadyanit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac. Di tira-agi, ayɣer i d-nhedder ɣef tira? Ɛla xaṭer tira, llan wigad i yesgan ad xedmen tenḍir i tira. U nekni ṭṭaqa n wigad i ixedmen di tallit n temhersa tarumit, hersen-aɣ, i ixedmen ɣef tejmaɛt, i ixedmen ɣef tudrin, i ixedmen d Irumyen. Donc, uran-d ɣef tejmaɛit, uran-d s tmuɣli-nsen, s wallen-nsen, s tiṭ-nsen, s leɛwayed-nsen. Mačči s lefhama n leɛwayed-nneɣ nekni zdaxel. Mačči d tamuɣli n daxel, d tamuɣli n berra, d tamuɣli n uberrani fell-aneɣ. Donc, dagini, aṭas ara naf d akken tira-nsen cwiya. Ad nruḥ tura ad d-neddem, par exemple, taktabt L'islam et les Berbères, d lḥaǧa tayeḍ. Ad d-neddem taktabt Eugène Daumas ɣef la Grande Kabylie, lḥaǧa nniḍen. Amek i d-yura daxel ɣef tejmaɛt, neɣ amek i d-yura, aṭas i yellan d lxilaf. Ad d-neddem même win i d-iqerben mliḥ, Hanoteau et Letourneux, di sin yid-sen uran-d ɣef la Kabylie, les coutumes kabyles, d amedya, ɣas wwin-d aṭas isallen i iṣeḥḥan, wwin-d ɣef leswaq, wwin-d ɣef tmecreḍt, wwin-d ɣef le quotidien n Imaziɣen. Lameɛna imi ara ruḥen ɣer wayen yeɛnan tajmaɛit, ɣer wayen yeɛnan leɛwayed-nneɣ, ad ttmeslayen ɣef kra n les termes, ad sxedmen kra la terminologie ur twulem ara, ur tedda ara d tilawt, ur tedda ara d wayen yellan d ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad d-fkeɣ amedya dagi, ad ruḥeɣ direct, ɛla xaṭer win yettwalin ad s-yini d acu i d-nnan wigad-agi. Tura mi ara nmuqel ar wayen d-uran wigi d wayen i ɣ-d-yewwi Bulifa. Si Ɛmer Bulifa. Est-ce que zik nekni, professeur yenna-ak yecfa-d netta akter-nneɣ, nekni necfa-d diɣenna. Nekni leɛmer i cfiɣ di tejmaɛt, yeɛni yella-d le débat ɣef la laïcité akked l'islam. Leɛmer i d-yella le débat ɣef wayagi-nni. C'était classique, c'était homogène. Tella la convivialité, tella lmuɛamala, yella waygar-aneɣ, ulac akk lhedra-agi irkelli. Mi nutni, lmeɛna s tira, timecki bɣant ad ferqent lecɣal-agi, ad dislokint. D tawwurt pour l'effritement. D tawwurt i wakken nefreq agdud. Lmeɛna-s, la référence tura dagi, nekkni imi tella lmerǧaɛiyya, imi yella ddin d lmerǧaɛiyya, ulac deg-s anat kra umennuɣ. Ccix ad d-iḥḍer, ad d-ifk ddeɛwa lxir. Win ara d-iḥḍren yesɛa tilisa. Imi ara nmuqel ɣer leqwanen n taddart, imi ara nmuqel ɣer leqwanen n taddart, sɛan tudrin, xedmen leqwanen-nsen di tɛerfit. Dima sɛan ayen ad naf lexṭiya i wacimi tt-xeddmen. Zik win yennaɣen tameṭṭut ad tennaɣ ad iɛelli ṣṣut-is, ad fken lexṭiya fell-as. Wid ara yettnaɣen ad fken lexṭiya. Win i iṣubben ddin, ad inɛel ddin, ad yefk lexṭiya. Win ara yetɛeddin ɣef lḥerma n wayeḍ, ad yefk lexṭiya. Yeɛni, annect-agi irkelli, bɣiɣ ad d-iniɣ, l'armada-agi, lqanun, mačči d lqanun i d-yeffɣen di la Constitution. Mačči d lqanun i d-yeffɣen am ass-agi di l'APN. Lameɛna d yiwet tɛerfit i yesɛan yiwet lqewwa lqanuniya, teǧhed mliḥ daxel tmetti. U tessiǧhid timetti. Donc, tettaṭṭafen la référence. La référence attan tbedd. Tigejdit-nni i ɣ-isduklen, i yesduklen imdanen, tbedd. Yeqqim-d ɣer nnasiǧ lijtimaɛi i d-nettmeslay, d ayen diɣen i yessiǧhiden. Nekkni nettmuqul, neẓra d akken ass-agi di ddunit merra, Marikan acḥal i yellan daxel-is? Acḥal i yellan daxel d leǧnas? Acḥal? Akter n 300 i yellan daxel. Mi ulac wara ara yinin i wayeḍ, keččini n dihin neɣ n dagi neɣ n dagi. Kečči amriki. L'essentiel yiwen yesɛa les empreintes, yesɛa lmuwaṣafat, muwaṣafat n lmuwaṭen amriki, muwaṣafat akka. Nekkni ass-agi mi ara nemmeslay ɣef waya, nettmeslay ɣef Lezzayer. Krim Belqasem, la délégation i yestenyan di Evian, acḥal les tentatives, acḥal lmuḥawalat i xedmen Iṛumyen i wakken ad kksen Ṣṣeḥra. Ɛerḍen ad fken listiqlal i Ṣṣeḥra, ɛerḍen ad fken i la Kabylie, ɛerḍen ad fken i wigad nniḍen. Acḥal leblanat i d ay d-iffɣen, gguman. Yettsemma yenna-yas taḥebbuyt n ṛṛmel, ur ttsemmiḥeɣ ara deg-s. Donc, nekkni ass-agi nettmeslay ɣef tlisa, nettmeslay ɣef tmurt. Imi ara nemmeslay ɣef la référence ɣef ddyanit anida, di Lezzayer, nettmeslay ɣef Lezzayerit tura, d tamezwarut. Donc, nekkni d Izzayriyen, nettmeslay ɣef Lezzayer ass-agi. D ayfi, ma yella nesdukkel-it-id akk, ad t-id-nejmeɛ ɣer lqanun-agi-ni, lqanun-agi-ni ad d-nini belli yusa-d ass-agi, mreḥba. Lameɛna, lukan ad uɣaleɣ ɣer tegrawla, tagrawla tɛulǧit, nniɣ-t-id di lplaṭu-agi-ni, Ɛebban Remḍan, netta d Mufdi Zakariya, aṭas n lumuṛ am wigi i yemsefhamen. U yessufeɣ-d netta, yessufeɣ-d yiwen n ulɣu. Yeffeɣ-d di Lmuǧahed, nesɛa ulɣu-agi di l'archive, anida i d-yettmeslay, par exemple, ɣef Imẓabiyen, ɣef umkan-nsen, ɣef waya, ɣef waya. Tefra temsalt imir. Imir, tamsalt i yeḍran tura, i tneggura-agi, imir i tefra. Deg winat ad nmuqel ɣer les questionnaires akk i d-tettmuddu tura, tegrawla, i tettmuddu. Nekkni ad d-nawi lwilaya tis tlata d amedya, nesɛa yesɛa l'archive-ines, imi ara nmuqel ɣer les questionnaires-nni, les questionnaires, ay adra ifuk ṣṣef. Ay adra ṣṣef, dayen yekfa. Ttefkir-nni, ttexmam-nni n ṣṣef, ttexmam-nni wagi ufella, wagi n wadda, wagi n dihin, wagi n dagi, ma yella yekfa neɣ mazal. Wagini, imiren akit yakan i wacu? Bac ad teǧhid tmetti. Ulac wara yinin i wayeḍ, keččini n dihin neɣ n dagi. Wanag ma newwi-d imedya ɣef wayagini, ɣef useǧhed-agini n winat, yeɛni n wassaɣen gar usammer d umalu, d ugafa, d unẓul, irkelli, icebba-yi-d Rebbi, am akken i neqqar akkenni, tella ddeɛwa lǧahiliya. Ɛla xaṭer tagini, win ara yuɣalen ar ɣur-s, ass-agini, deg wass am ass-agini, ulac wi izemren ad k-yini nekkini ttekkaɣ ɣer dihin, neɣ nekki ttekkaɣ ɣer dagini, yerna d ayen ur xeddmen ara. Di l'Europe, ruḥen di lqawmiya ɣer lfawqamiya. Ruḥen di les nations effritées, i les provinces-nni yettnaɣen akkenni zik, d timecṭaḥ, d lumara, ad ttnaɣen wway gar-asen. Uɣalen xedmen timura, xedmen les États. Uɣalen di les États, xedmen lwaḥadat, lwaḥda lalmaniya, lwaḥda liṭalya. Umbeɛd xedmen, ssawḍen ar tmura nniḍen. Tura ssawḍen ar lwaḥda lurupiya. Lwaḥda lurupiya tesɛa ddustur-ines di kullec. Ddustur liqtiṣadi, ddustur thaqafi, ddustur akka, ddustur akka. Yeɛni di kullec. Nekkni ass-agi ad nettuɣal, iga nruḥ ad neddukel am akter, ad nernu ad nesdukel lǧehd-nneɣ am akter, ad nemsefham ɣef temsal am akter. Llan kra n wigad i yebɣan ad ruḥen ɣer, am akka d-yenna professeur, ar temsal anida ara yili lxilaf. Tamsalt yella deg-s lxilaf, ad tuɛalej, ad ternu, ad ternu, ad tiǧhid. Ulac tamsalt imi ilaq ad nerwel. Timsal akk ilaq ad tent-nqabel. Lameɛna ilaq ad tent-nqabel s leɛqel, ilaq ad tent-nqabel s tussna, ilaq ad tent-nqabel diɣen s wayen ara tent-ifrun. S wayen ara tent-ifrun. Donc lmerǧaɛiya tban, lhuwiya tban, tamurt tban, ur nettmeslay ara fell-as, tban tmurt, am yiḍelli, am ass-a, am uzekka. Donc tagi d tamezwarut. Tban diɣen tamsalt n ddiyanit, tamsalt n ddiyanit, ass-agi mačči d tamsalt, balak ɣer ad d-yas yiwen ad k-yini ilaq ad tbeddel, ilaq wayen, ilaq ad uɣaleɣ akkin, ilaq. Lmeɛna-s tban temsalt-agi, neɣ ɛla xaṭer agdud yegda-yas, iga-yas i Rebbi. Ggarent-d snat tɛerṣiyin nniḍen, d tutlayin i yellan di tmurt, aql-aɣ tamendawt-nneɣ tebna fell-asent. Tigad-agi ilaq ixeddim, d ixeddim n wigad ara teɛnu temsalt dima, s wudem usnaw, s wudem unṣib, s wudem n leɛqel, s wudem n tussna, i s ɣer nruḥ i wakken ad nebnu taɣermiwin-nneɣ akken iwata. Tanemmirt-inek. Professeur Belɛid, aql-ak ur d-tusiḍ ara ifassen-ik d ilmawen, tewwiḍ-d aṭas n yedlisen, fi turiḍ ula d keččini ɣef tmaziɣt. Ma ulac uɣilif ad nemmeslay fell-asen, ma ulac uɣilif kan, professeur. Ad nezwir s udlis-nni amezwaru. Nɛam. Ad t-id-nẓer, mmeslayeɣ-d fell-as a professeur Belɛid. Wagi d yiwen, d taktabt, xedmeɣ-tt 95 di temsalt n tmaziɣt. Deg-s ɛulǧeɣ mliḥ laṣel-agi n tmaziɣt, voilà, ansi d-yusa tamaziɣt, amaziɣ, l'amaziɣiya, l'amazighité, l'arabité, l'islam, voilà, iwaɣ-d beddat irekez fell-as ḥaǧa n tira, ɣef tira, atan tira, amek i ilaq, fkiɣ-d ṛṛay n tira ara yilin, ilaq, hata matalan tella iwaɣ-d yiwen nneṣ. Sijleɣ-t 7 dqayeq, iraɣ-t, fkiɣ-t i yiwen yura-t weḥd-s. Voilà, yura-t s tmaziɣt, s tifinaɣ, yura-t s tlatinit, yura-t s taɛrabt, u mbeɛd xedmeɣ-as l'étude, amek, d acu n tira i ilaqen, d acu d ṛṛay, fkiɣ-d ṛṛay. Voilà, iwweḍ ɣer yiwet n nnatija, nnatija, acu ad d-iniɣ, belli lukan lǧaneb liqtiṣadi, lukan ad t-nekteb s taɛrabt xir. Lǧaneb liqtiṣadi. Lakin lǧaneb lhuwiya ilaq ad yekteb s tmaziɣt, s tifinaɣ. Talatinit, ur nezmir ara ad nekteb s tlatinit, ɛla xaṭer mačči yiwet n tlatinit. Aṭas n tlatiniyat i yellan. Aṭas-agi, les sons-agi nesɛa 26 matalan n trumit, talatinit i yettwakteb tura ass-agi dagi, yella di 19 les mots, 19 les sons ara ibeddlen. En même temps, ma t-nekteb s tlatinit, umumi, umumi ara t-nekteb, umumi. Wayra aql-aɣ nettemsefham. Ad t-nekteb i Iṛumyen, Iṛumyen ur qqaren ara, ilaq ad ɣren, ur qqaren ara tamaziɣt-nneɣ. Ihi, wagi semmaɣ-t Timaziɣin, Timaziɣin, d ayen cchada i d-fkiɣ nekkini, en tant que ɛaceɣ deg yiwen lmuḥiṭ, ssnen ala taqbaylit. Iwiɣ-d akk lḥikma-nsen, D'ailleurs, lla lḥikma nsen, حكمة الأجداد. Iwɣed amek i nessexdam les mots n taɛrabt sans faire attention, neḥseb-itent d n tmaziɣt. N tmaziɣt. Ur nessexdam daɣ tikwal les mots s taɛrabt, yemma en personne i yi-d-ifkan lhedra-agi, matalan, nniɣ-as, bon, asmi ara nexdem, ad nemger, mbeɛd ad nesserwet annar-nni, s annar, ifuk ad d-teɣli lehwa. Lehwa ad d-teɣli leǧwahi ctumber neɣ tuber. Ad d-teɣli lehwa-nni, yemma-s teqqar, akka i d-ini, a mmi atan teɣli-d غسالة نوادر. Matalan, aṭas i yesɛa, aṭas. Nniɣ-as, d acu-tt غسالة نوادر-agi, yemma, d tagi d taɛrabt. Ala, tenna-d, jeddi, jeddi ilul 1836, jedda f baba, yeqqar d akka, yeqqar d akka, yeqqar d غسالة نوادر. غسالة نوادر, nniɣ-as غسالة, nekkini ad ɣriɣ taɛrabt isma, غسل يغسل الغسالة، نادر، نادر، annar, nadnu, nekkini aṭas, aṭas, tenna-d tagi d taqbaylit, tagi d taqbaylit. Aṭas les mots, ketbeɣ-ten-id si lǧiha, yeɛni, wanga ɛaceɣ. Wanga ɛaceɣ, ufiɣ-d yiwen dictionnaire ameqqran, nessexdam-it, yella deg-s un mélange gar taɛrabt d tmaziɣt. Tanemmirt-inek. Awalen ireṭṭalen neɣ ijenṭaḍen, am akken i d as-neqqaren i tutlayt tamaziɣt, widak i yellan irkelli. Dictionnaire yiwen. S lemɣawla kan a professeur, xaṭer nelḥeq-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Wagi, mi d-tekcem tmaziɣt, lluɣa tawaṭanit tunṣibt, s wudem unṣib. Taṛesmit, fkiɣ-d ṛṛay-iw. Ṛṛay-iw, ṛṛay-iw, رأي في تطبيق المازيغية لغة رسمية ثانية. Lmuwaṭen rubbama ad d-yini, acuɣer txedmeḍ dagi l'amaziɣiya, dagi l'amaziɣiya, nekkini ɛaṭer nessexdam aṭas. الأمازيغية، نسبة الخطأ، وما رقم الخطأ شائع، لكن المازيغية عطر استعرف نسبة، نسبة تيلي الياء مشددة والتاء المربوطة من مازيغ. Fkiɣ-d ṛṛay-iw, ṛṛay-iw ara ilint snat lluɣat tkamlen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tekfiḍ-d s ttakamul, nekk ad uɣaleɣ ɣer Zidin Qasami, d Qasimi, semḥ-iyi, d aseddawi deg wawal n taggara, d tiɣri i wigad i daɣ-d-yettwalin d iseddawiyen, merra wigad i yettidiren di tmetti, i wakken, axaṭer nemmeslay-d ɣef lejdud-nneɣ si zik, mxalaḍen, dduklen, mačči d aɣbel, ur sɛin ara, mačči d winna d ugur, meɛna akka d-yenna tura professeur Belɛid, di tallit n wass-a, d aniwa ara d-ixedmen ukter neɣ ugar i tmurt-nneɣ, d wayen yelhan. Ass-agi axeddim, icebbeḥ Rebbi ad iruḥ yiwen, ad d-nini kan ar unnar. Iqqim-aɣ unnar, ɛla xaṭer annar d tilawt, d tidet. Ass-agi aṭas i ɣ-d-yettqabalen deg unnar, ama daxel ama ɣer berra. Ilaq ad nfak awal s wayagi, ihi, ixeddim s wudem usnaw, s wudem usnaw, i wakken ad nessiǧhid ayen i nesɛa d les acquis, ayen i nesɛa d lmakasib, ayen i d-nekseb, ayen i d-nemger, ayen i nexdem, ayen i d-yulin ar ass-a, ur nettḍeggir ara ayen yelhan. Am ass-a ad yefruri lḥebb ɣef walim. Tanemmirt. Professeur Ṣaleḥ Belɛid, deg wawal n taggara i leɛnaya-k, di kra n seconde kan. Dqiqa. Nekkni taneṣlit, ma ulaha liɛlam, ma ulaha asawel, ma ulaha amikrufun-agi, ma ulaha kada, d netta ur nɛewwel fell-as, d netta yesɛa ddur ameqqran am lmadrasa, am l'école. L'école txeddem, walakin liɛlam irennu imetten, liɛlam irennu yettak afud ameqqran. Ihi, surtout lfitna-agi i yebɣa ad d-tban akka cwiṭ taḥtan, incallah ilaq ad tt-neḥbes tura. Waliɛlam, am akken i qqaren s taɛrabt, يلعب دورا كبيرا. Kunni fell-awen aṭas, i nettkel fell-awen, ad ɣ-tɛiwnem. Tanemmirt. Ad nemɛawan merra akka, ad nemɛawan, barakallahu fikum. Incallah, afus deg ufus. Akka, akken i nella merra, awi-d kan ad yili d ayen yelhan, ama i tmetti, ama i umdan, ama i tmurt-nneɣ akka dɣa s umata. Nekkini ad awen-fkeɣ, nelḥeq-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ.